Ay, no, no. Pero bueno, La de la boca. qué bueno, tiene talento el tipo. Pero para tener la de la boca tiene talento. Se disparó el caballo. Stop it. Este es el caballo. No podés saber que tentaste. Este es el caballo. ¿Es el caballo? ¿Sabes qué? Yo no tengo fotos lindas, porque las tenés todas vos las fotos lindas. Mm. Lo lindo, si estas las pasaste todas vos. No, pero tenés fotos de nosotros que están en tu teléfono. Yo no las tengo. Porque vos hay 1000 fotos que no me llegan, entonces no me llegaron nunca. Silencio, por favor. Silencio, por favor. Desconcentra a cualquiera. Concentra. Pero tiene talento, bebé. ¿No? Se trata de eso, de demostrar su talento. Ay, yo le daría una patada en el culo a ver cómo suena en la boca. No, es muy fuerte. Ah, bueno, te fuiste al carajo, ya te volviste loco. A ver, espera. Thank you very much. Thank you.